Pijany 14-latek chodził po ulicach Piaskowej Góry i demolował samochody. Chłopak uszkodził 5 aut. Z relacji zgłaszających wynikało, że wysoki młody mężczyzna bez koszuli demoluje samochody zaparkowane przy ulicy 15-lecia w Wałbrzychu. Chłopak rozbijał szybę, a kiedy zareagowali świadkowie, uciekł w kierunku ulicy Broniewskiego. Policjanci szybko zatrzymali pijanego 14-latka. Alkomat pokazał ponad 2 promile alkoholu w wydychanym powietrzu. Chłopak uszkodził 5 samochodów. Straty oszacowano na ponad 3000 zł. Po wystrzeżwieniu chłopak powiedział, że nie pamięta całego zdarzenia. O jego losie zdecyduje teraz sąd rodzinny.